Iâu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tơlơi mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, biă dah tơlơi phrâo hiam kơ kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi hiăp amăng klăm anai. Tui anŭn mơ̆n, kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi khăp tơlơi pap kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai tui anŭn mơ̆n, biă dah kâo thâo ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta, dŏ lăm čar tăp ngư kơ ƀing ta, laih anŭn dŏ lu tơlơi tơnap tap, tơlơi ƀlŏng pơngăt, tơlơi rơngot hning, tơlơi lu tơlơi rŭng răng, yua dah kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng ah, mông anai kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi keh kăl ană mơnuih. Biă dah lăm čar tăp ngư kơ ƀing ta, ƀing ta ƀu thâo ôh, yua kơ tơlơi phiăn pơ anih anŏk, laih čar hơkŭm prŏng, pơ čar anih anŏk, ta lĕ čar anih anŭm quốc tế. Ơ met wa ayŏng adơi, biă dah pơ čar tač rơngiao, laih anŭn ƀing ta hmâo lu tơlơi đaŏ, biă dah hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, mông anai, biă dah amăng čar tăp ngư kơ ƀing ta, biă dah Yuan cộng sản dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai kâo kiăng hiăp thâo đĭ kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Kiăng thâo krăn, laih hơdơr nao jơnum, laih pơpŭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn kiăng thâo krăn, laih Ơi Adai hlơi, laih ƀing ta hlơi. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng iâu pơthâo kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta, đa đa dŏ lui wir, laih anŭn wơr kơ Ơi Adai, laih kơtang tơlơi huĭ, laih anŭn mơñum pai, laih djŭp hŏt, laih anŭn dŏ ngă kông jơlan ƀlŏr. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai kâo kiăng ngă kông jơlan brơi kơ ƀing ih, wơ̆t hăng abih bang ƀing anih anŏk kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t hăng čar tăp ngư, wơ̆t hăng čar Kur, wơ̆t hăng čar Lao, wơ̆t hăng čar Arab Saudi, wơ̆t hăng čar Finland, wơ̆t hăng čar Prăng, wơ̆t hăng čar Mi, wơ̆t hăng abih bang čar ană Đê Jrai, ană Đêga kơ ƀing ta dŏ. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, biă dah ta kiaŏ tui thŭn blan ta hmâo ƀuh laih, mơ̆ng thŭn 2019 truh ră anai hmâo tơlơi truh laih kơtang biă mă met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, Ơi Adai ñu hmâo laĭ tơlơi hăng ƀing mơnuih ƀrưh, mơnuih sat. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông anai Ơi Adai či pơrai ană mơnuih hăng tơlơi ană mơnuih ngă soh sat, yơh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn amăng hră, drôm hră Ơi Adai ñu hmâo čih laih, tơdah ƀing ih đŏk boh hră pơdah, tui anŭn mơ̆n ƀing ih kiăng thâo krăn. Laih ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo čang rơmang hăng tơlơi tui, laih abih bang bruă. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ƀing ih laih păt glaĭ, laih jơnum tơlơi đaŏ ƀing ta. Laih anăm lui ôh tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Yua tơlơi đaŏ ta jing hmâo sĭt. Tơlơi đaŏ jing Ơi Adai kiăng. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, lu mơnuih dŏ nge ngo. Yua hơget lĕ dŏ nge ngo lĕ? Yua kơ tơlơi huĭ hyưt ƀơi lŏn tơnah. Yua huĭ kơnuk kơna Yuan cộng sản ñu pơdjai kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mông anai, đa đa lui wir, đa đa biă dah anŭn taih mơ̆ng bruă ta, laih đa đa lui jơnum prah prang đuaĭ hyu. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo rơkâo tơlơi khăp pap kơ ƀing ih, brơi ƀing ih đuaĭ glaĭ boh hiăp kơ Ơi Adai. Brơi kơ ƀing ih nao jơlan boh hiăp kơ Ơi Adai, anŭn tơlơi ba kơ ƀing ih sa hrơi tơdơi, tơlơi hiam klă. Tui anŭn mơ̆n, biă dah brơi ƀing ta ƀuh mông anai Ơi Adai jing sa tơlơi yom kơ ƀing ta. Laih anŭn Ơi Adai či phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu dưi pơklaih kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi sat ƀai. Ñu dưi pơklaih kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi arăng tui juă sa hrơi tơdơi met wa ah. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih thâo hluh tơlơi đaŏ ih pô hlơi. Lu ƀing tơlơi đaŏ ƀing ta ră anai. Tơlơi đaŏ pơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam anai. Tơlơi đaŏ Phúc Âm anai. Tơlơi đaŏ Maranai anai. Tơlơi đaŏ pơ Việt Nam tih anŭn, Cao Đài anai. Lu tơlơi đaŏ Công giáo, biă dah tơlơi đaŏ pơkŏn dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi. Hơbĭn, anŭn hơmrăng hơget ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai. Arăng ngă tui juă, arăng ngă sat tơlơi đaŏ kơ ih. Tui anŭn tơlơi đaŏ ƀing ih jing sĭt met wa ayŏng adơi ah. Samơ̆ tơdah kâo ră mông anai, lu mơnuih ñu laĭ kơ kâo, yua mơ̆ng pă ih thâo. Samơ̆ bruă anŭn kâo ƀu hmâo laĭ brơi kơ ƀing ta ôh met wa. Yua dah bruă Ơi Adai pơdah brơi kơ kâo hiư̆m pă, samơ̆ sa hrơi kâo dưi laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ih. Tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng kơ ƀing ih đuaĭ glaĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yua tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta jing hmâo sĭt sa hrơi tơdơi. Yua tui anŭn mơ̆n, tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta, Yua kơ kơnơ̆ng Yuan kơnuk kơna cộng sản đôč ñu kiăng ngă sat kơ ƀing ta. Samơ̆ tơlơi đaŏ ta ƀu hmâo soh ôh met wa ayŏng adơi. Laih tơlơi duah kơ ƀing ta kŏn ƀu hmâo soh lơi mơ̆n. Ta đaŏ Ơi Adai, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ Ơi Adai, kiăng tui hluai păt hyu, tui hluai tŭm ƀut, tui hluai pŏk blang, tui hluai mă bruă kơ ƀing ta kiăng đaŏ Ơi Adai jing sa tơlơi tơpă, jing sa čô mơnuih hiam, Yuan lĕ, tốt đạo đẹp người. Tui anŭn mơ̆n samơ̆ biă dah cộng sản ñu pơmĭn ta, laih anŭn ta đaŏ Ơi Adai, laih ta kiaŏ tui FULRO, tui anŭn ơ met wa, tơlơi anŭn ƀing ñu ngă soh, ngă soh ƀơi kơnuk kơna, laih anŭn ngă soh ƀơi luật quốc tế. Samơ̆ mông anai sa hrơi tơdơi, ƀing quốc tế či pơkra kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông anai, biă dah kâo thâo ƀing ih rơngot hning, kâo thâo ƀing ih arăng mơi, arăng dŏ taih, arăng dŏ mang. Samơ̆ brơi ƀing ih gir, brơi ƀing ih run, yua hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ih sa hrơi ƀing ih hmâo či tơlơi pơklaih. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng kơ bruă ta ngă. Lĕ ƀu kiăng hmâo čang rơmang, lĕ abih bang ƀing ta čang rơmang. Ƀing ih dŏ čang rơmang tơlơi đaŏ, čang rơmang Ơi Adai trŭn rai. Samơ̆ bruă kơ lŏn tơnah kơ ƀing ta, bruă Dega ƀôdah bruă la tơlơi ta čang rơmang lŏn čar ta mă glaĭ lŏn čar ta ăt hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh bruă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta hiư̆m pă brơi ƀing ih gir. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta lĕ, ô, mơi kơ đaŏ ta, yua kơ kơnuk kơna Yuan ngă sat biă mă, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi pap ñai. Bruă ta čŏng čah hmua, laih tui anŭn ta hmâo tơlơi tŭ yua. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo pơthưr kơ abih bang ƀing ta, kâo thâo ƀing ih dŏ amăng tơlơi tơnap tap, kâo thâo ƀing ih dŏ hăng tơlơi Yuan tŭ juă, kâo thâo ƀing ih dŏ hăng Yuan kiăng pơdjai ƀing ih rĭm hrơi rĭm mlam. Samơ̆ brơi ƀing ih thâo hluh. Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah đưm đă ră hlâo. Biă dah ñu hmâo tŭ tơlơi ñik ñak, ñu hmâo tŭ tơlơi ană mơnuih brưh mưč, ñu hmâo tŭ ană mơnuih pơdjai ñu ƀơi kơyâo bơrkal, hiư̆m pă tơlơi đaŏ ñu či jing. Tui anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta thâo hluh met wa ayŏng adơi. Amăng hră Mathiơ ñu ăt pơtă brơi pơtăn kơ ƀing ta laih jơlan ta rơbat. Tơdah hlơi mŭt boh amăng jang kơniă, ƀing gơñu anŭn či hmâo tơlơi pơklaih laih hmâo tơlơi hơdip pơ anăp adih. Tơdah ƀing hlơi rơbat tơlơi hông hai, laih mŭt boh amăng hông, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anŭn ñu či hmư̆ laih ñu či tŭ hăng tơlơi răm rai. Tui anŭn mơ̆n mông anai, biă dah kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta hăng tơlơi yom pơphan, laih brơi ƀing ta mă bruă, laih kiăng hur har mă bruă kơ Ơi Adai. Kâo thâo ƀing ta rơngot hning, kâo thâo ƀing ta blŏng bơngơ̆t, kâo thâo ƀing ta Yuan taih čŏm, kâo ăt thâo ƀing Yuan klin ngă sat kơ ƀing ta. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, kâo sa čô mơnuih đaŏ, biă dah yua hơget kâo iâu Yuan klin. Tui anŭn, Yuan, kâo ƀu hil kơ ñu, samơ̆ ñu dŏ taih amăng ană Jrai ƀai, ană ƀôn sang, ană Dega kơ ƀing ta nanao. Tui anŭn mơ̆n, Ơi Adai, biă dah Khua Yang Yêsu, ñu ăt hil kơ ană ƀôn sang, biă dah ăt hil kơ ƀing pô hlơi ngă brưh mưč kơ phung tŭ đaŏ ñu mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah brư̆ rơnŭk ta brư̆ ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Ƀing ih ƀuh thŭn 2019, ƀing ta hmâo ƀuh Covid Corona anai, jing ñu hmâo truh laih. Samơ̆ mông anai ka ƀu abih ôh met wa ayŏng adơi. Črăn anŭn Ơi Adai pơthâo brơi djăp djang laih anŭn đơ tar ƀar lŏn tơnah. Laih tŏ tui, ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ƀing ih hmâo ƀuh, biă dah anŭn đa đa, laih anŭn ia mriah ñu tơbiă lăm ƀơi ia. Laih ih hmâo ƀuh mông anai hơjan hlim, laih ƀơi tháng 2 tháng 3. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Biă dah ih hmâo ƀuh, laih anŭn lŏn čar Nhật Bản hmâo klâo rơjuh rơgao, hmâo lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Laih tui anŭn dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh, laih anŭn tơlơi blah ngă pơ Ukraina adih, laih anŭn Nga akŏ phŭn kơ Việt Nam lĕ Nga. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, laih anŭn brơi ƀing ih kơđiăng, brơi ƀing ih thâo gir, hrăm pơđŏk boh hră Ơi Adai, laih anŭn lĕ tha sang yang, laih iâu laĭ Ơi Adai kơtang lu hloh dơ̆ng, brơi Ơi Adai pŏk brơi pran jua kơ ƀing ih. Wơ̆t hăng kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ih, hlơi lui wir, đuaĭ glaĭ mă bruă kơ Ơi Adai bĕ. Hlơi dŏ tơdu, brơi ƀing ih tơtăng, laih đaŏ kơ Ơi Adai prŏng hloh tui dơ̆ng. Hlơi dŏ kơƀah, laih anŭn brơi ih jĕ Ơi Adai, yua Ơi Adai giăm mơnuč. či laĭ glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta, wơ̆t hăng brơi tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng abih bang bruă ta ngă nao pơ anăp. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, bruă kâo pơhiăp, tui anŭn mơ̆n tơdah Yuan lĕ, Yuan hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, Yuan thâo hluh tơlơi Jrai. Ñu laĭ kâo tuyên truyền. Samơ̆ ƀu hmâo ayŏng amai adơi ah. Kâo pơhiăp anai, jing sa hrơi ƀing ih či ƀuh. Tơlơi kâo pơhiăp anai, jing sa hrơi ƀing ih či thâo. Tơdah ƀing ih thâo, mơ̆ng anŭn ih ƀu hmâo anăn Ơi Adai. Biă dah mơ̆ng anŭn ƀing ih ƀu, arăng ƀu thâo krăn kơ ƀing ih dơ̆ng tah. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai či krư̆ amăng. Biă dah mơ̆ng anŭn ƀing ih ăt kŏn thâo mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai. Biă dah kŏn thâo mŭt ƀơi anih anŏ Ơi Adai pơčeh lui ƀing ta lơi mơ̆n. Tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah mơ̆ng anai tơdah ƀing ih thâo hluh, laih gir run, Ơi Adai či pap brơi kơ ƀing ta. Laih anŭn ih ƀuh laih, đơ đam lŏn čar mơ̆ng anai hmâo tơlơi truh soh sel. Ơi Adai hmâo sĭt, Ơi Adai hmâo biă mă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Hlơi kiaŏ tui yang sat, ñu či bă hăng tơlơi soh sat. Hlơi kiaŏ tui yang hiam, ñu či tŭ tơlơi ñik ñak, biă dah tơlơi khăp kơčuh, tơlơi taih amăng. Samơ̆ sa hrơi Ơi Adai či pơklaih ñu mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih gir đaŏ Ơi Adai bĕ, anăm ƀing ih ngă tui asar muai, laih anăm ƀing ih păt glaĭ tơlơi yang sat tŭ yua kơ ƀing ih ôh. Lu mơ̆ng anai, biă dah Yuan ñu kiăng ngă kơ ta, pơgŏ kơ ta lui tơlơi đaŏ, laih kơkuh rup Bác Hồ pioh pŭ kơ Ơi Adai, samơ̆ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ kơ găl ƀơi anăp Ơi Adai ôh met wa ayŏng adơi. Laih hăng tơlơi anai, kâo kiăng pơtă đĭ ƀing ih, kâo thâo ƀing ih huĭ hyưt, samơ̆ brơi ƀing ih gir run mă bruă kơ Ơi Adai. Pha sa hrơi, Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ ƀing ta, mơ̆ng anŭn ta hơ̆k mơak. Ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo či pơtă tui anŭn, biă dah mơ̆ng hơget kâo či laĭ brơi kơ ƀing ih pơ anăp dơ̆ng, kâo či pơhiăp lu hloh kơ bruă ta anai dơ̆ng, met wa ayŏng adơi. Laih anŭn, kâo rơkâo kơ ƀing ih dŏ hiam, laih rơkâo kơ Ơi Adai tơdŏng hrŏm.